Hello everyone, kumrígsudung, kané tani Mising réngam kumrígsudung, Bijoy Bori, Bijoy Mising YouTube channel sokko. Silok video sém payépé madírpanam video ko. Kapé émyémílo ngoluk Gogamukh amolok Tajak dolung ém odokké Dhemaji district, odokké ko ako Bipul Chetri émnam ko yokladung émna ngo tatbékdung. Odokké édémpila bí Bangalore bo yamla ko gíbodanna bí akir ker kolpé takai émdak. Odokké sugiyang kumang émna bík nangkílí kaptak ritak émna dung. Okol tani yokkan kapikan émna. Odokké okolai sékai ké légélo dumílo ma ajon aru légélo dumílo kangkanom nolu ngo screenshot ngo number ém líkbitak, odokké bík photo ém líkbitak, kangge pagela odokké appíng khobor ém bilangkung, tani rail dung, ngo légélo dung, ma sékai légélo dung, nolu khobor ém bilangkung émna ngo kumpasudung. Odokké Mising réngam, odokké nolu Mising réngam, odokké tani rém, odokké ngolupak okolai kabéng ngolupak gíabol gíyéku, odokké sémpé ngolupak, kapé émyémílo ngo Nepali Mising, Adi Mising émna sékosin sabla dumapé, odokké kangkano appíng ayala tani dém maka bikumílo ngolu asin sai mapoyé. Odokké édém kumpasuké silok video sé ngo solo épodung Mising réngam, odokké ngok video sé sékala duné share panam, subscribe panam, aru comment bipanam mitpansumapé Mising réngam. Mising réngam, bye bye.